Moni nonse, ndabweranso ine bambo ali ndi phunziro lina, phunziro namba 8. Mulungu apambananso kachikena. Lero tiphunzira kuti Mulungu akapambana ndife opambana. Vesi latoloweza ndi Masalimo 23 vesi yake ya 6. Inde ukoma ndi chifundo zandisata masiku onse moyo wanga, ndipo ndizakhala nyumba ya Yehova masiku onse. Ndapambana ndawina ndine, maiko adafula, ndapeza mapoinso onse, azinzake osewera nawo adakwiya. Nthawi ya black nayo idalinso kuti atha. Idali nthawi yotayamba kuphunzira phunziro la Baibulo, naye nkhani yomwe adaphunzira. Kodi mukuganiza kuti maiko adaphunzira chiyani? Davide ndi asilikali ake 600 adachoka mu mzinda wa Zikilagi kuti akathandiza Akisi, mfumu ya Afilisti kumenya nkhondo. Koma akalonga Afilisti sanalole kuti Davide ndi anthu ake amuthandize. Pachifukwa chimenechi iye amayenera kubwerera ku Zikilagi ndi asilikali ake. Zikilagi akuonekera chapatali, amunaja analodabwa ataona utsi wambiri ukupita kumwamba. Nthawi yomwe iwo adachoka, Amaleki adachita nkhondo ndi kuotcha mzinda wawo. Akazi awo, ana awo ndi ng'ombe zawo zonse zidatengedwa. Chomwe chidatsala chidali utsi ndi phulusa. Ili ndi vuto lako Davide. Amonawo adamwimba mlandu. Mwakadasiyangu asilikali ena kuno kuti azisamalira mabanja athu. Davide nayenso analokhumudwa. Ena pa banja lake adatengedwa nawo limodzi. Tsopanonso amonawo mamwimba mlandu. Nangayenera kutani? Linga loyamba la Davide lidali kutembenukira kwa Mulungu. Amadziwa kuti Mulungu amuonesa choti achite. Bweretsani efodi, adauza Abiatara wansembeyo. kodi tiwalondole Aamaleki? Davide adafunsa Mulungu. Kodi tidzawapeze ndi kulanditsa mabanja athu? Efodiyo anali nayo miyala ya mtengo wapatali iwiri. Wansembe akafunsafunsa kwa Mulungu, mwala umodzi umayaka ngati yankho lidali inde. Ndipo izi ndi zomwe zidachitika. Pita, wansembe adatero. uzawapeza ndi kulanditsa zonse. Ndipo Davide ndi asilikali ake 600 adawuyamba ulendo wolondola Amaleki. Koma atafika ku mtsinje wa Besori adayima. Asilikali 200 adali atatopa kwambiri kuti apitilize ulendowo. Kotero Davide adawasiya pompo kuti apume ndi kuyang'anira katundu. Patsogolo pang'ono, Davide ndi anyamata ake adapeza Mwaigupto atagona. Adali kapolo wa Mwamaleki. Iye adasidwa chifukwa chodwala. Adali ofoka chifukwa cha njala ndi ludzu. Davide ndi anthu ake adampasa madzi ndi chakudya, kenaka adampempha mwamunayo kuti awathandize kupeza Amaleki. Mwaiguptoyo adamulondola Davide ku msasa wa Amaleki. Ali chapakatali pang'ono, iwo ankaona Amaleki akudya ndi kumwa, akusangalala kuti apambana. Davide ndi asilikali ake adamenya nkhondo Amaleki kuyambira madzulo. Nkhondo idatenga usiku wonse komanso tsiku losatira. Pakutha pa nkhondo, Amaleki adagonjetsedwa. Amuna 400 okha ndomwe adathawa pa ngamira zawo. Davide ndi asilikali ake adapulumutsa chilichonse ndi aliyense amene adatengedwa ku Zikilagi. Davide ndi asilikaliwo adatenga mabanja awo, chuma chawo ndi ziweto zawo. Adasonkhanitsa chilichonse chomwe adalanda kwa Amaleki, ndipo adawuyamba ulendo wautali wobwerera kwawo. Atayandikira kwa mtsinje ka Besori, amuna 200 omwe adasalaja adatulukira kudzawachingamira. Koma asilikali ena a Davide omwe adakamira nawo nkhondo sadakondwa kuona anzawo omwe ankapo manja. Tidzawabwezera amunawo akazi awo ndi ana. Iwo adadandaula. Zokhazo basi. Sanatithandize kupambana, chifukwa chake sakuyenera kugalidwa nawo katundu. Tadikirani, adatero Davide. Ndani wapambana nkhondoyi? Sitinapambane. Ambuye ndiye wapambana, ndiye watipasa chigonjetsochi. Iye adatiteteza. Kotero tonse tidzagawana chimodzimodzi. Uwu ndi uthenga wabwino wa chisomo cha Mulungu. Mulungu akapambana nkhondo, iye amagawa chipambano. Tonse ndife opambana chifukwa Yesu adagonjetsa tchimo ndi Satana.